To ewro aşire kerde? He. Çi, xoskîrî to nêkerde? Nê, nê. Çi şey kerde? Çi, fistiqêrî mi day çi? Fistiqî mi day, çar. Namê ci qizwana ro. He. Ela, ela nê toranê xo ber kişta aşte weya. Ma kamera ancim da. Ma nê Zazakî nêzanê ki, nê Tirkî, nê. Zanê, zanê Zazakî. Zazakî, ma ya dimi qe Tirkîye de. Nê ra? Ma ya Tirkîye. Kotî ra? Çola ra. Çola ra, çola ra. Çolanijî Tirkî zanê? Qeremusanij a, he. Ma ya di Qeremusanij a, baw, ê ma nêvato. Be pîyê ci peynî. Ey, pîyê ci nêvato, ma ya di vato. Pîyê ci çolanij o? Pîyê ci çolanij o. La, ê gene Emîn Xoca ya, Emîn Xoca nasıl? Ti Atatürk müdür bi. E? Kêna biradê yê. He. Dayê Mehmed ya, va keyna Mehmed ya, ha, Mehmed qabile çi be ya, to dî Mehmed sar spî ya. Mehmed. Keyna ya. O manaw? Nê, nê. Yanî ka maya ci Qeremusanij a, pîyê ci? Baw, pîyê ci çolanij o, maya ci Qeremusanij a. Ke zonê pêr museno, ma hiç ya. Ey, maya, maya va. Dapîrê ci, dapîrê ci Hesût ra. Dapîrê ci Hesût ra. Ya. Wa Fato. He. To ana gulena bostanî roşena? He. Çend dana? Ha, ey kina roto da. He? Ey kina roto da. La ey kina roto bol o mixaye, o çend, çend tamam. Bey. Ay baba, biroşe da. Biroşe neke, he, tamam ya. To va, ê vanê biroşe ya Gülal. Yo, ay, to va, müşterî beno va biroşe. Müşterî beno biroşe. Ya to ci ra vatê bon verê arî weş o, honik o. Ya dolu virazîya wa, wa bêrê tîya da. Tersus germ o, yê Tersus de. Tersus bol germ o. E, ti verê arî se kenê pey? La verê arî bazen anik ra qehrîyeno se, hêrsê mi yenê se şêrî ca. Ca bostanê to weş o da. Bostanê mi vînena, bostanê mi vînena. Mo derdê Furkan, Furkan bê tîya wa to bigiro kamera. He, Furkan. Ha, ha, la va. Furkan, namê to çiçî yo? Furkan. Abzer Furkan. Abzer. Ha, Abzer Furkan. Maşallah. Namê de Abzer na pa, nêvanê Abzer, vanê Furkan. Ya tavanê beno. Bo mi, eyno, ya Zaza bu, Zaza bu. Zaza zanê, zanê. Bir moda ha Zaza. He? Mi Zaza ci rê musnay, dayê nêverday. Çira? Wulay nay nêverday. Vatê o, qeçekî senî vanê Zaza qisey kenê. Ha. Zaza Tirkî şinê mekteb zanê, hı. He. Yanî ay nêverda ha. Ay nêverda? Yanî ay nêverda. Hela vato rehmetî pîyê to, ko Hecî ardê to, vato ra mesele va. He. Hecî kam o? Hecî ma Mehmud Uzoy. Mehmud Uzoy? He, he. Em xan Emîne bî ya na waya to. He. He, bir zahmet beni beri zara. He. Eynî vatê xalo ya. He. Xo rê keyna Hecî şîya da, awk biyaro. He. A, Emîna şimayî ka awk bena. He. Ay vato eynî ma awka ma me ber. Arîyayê pê keyney. He. Key hurna keyney kî bî. He. Arîyayê pê şîya pê de xo ra vato. Hecî ma kinarda Mehmed ke ha no xaşuwa. He. Hecî, Hecî Uzoy, Uzoy. Mehmed Elî, Mehmed, vanê Hecî Mehmed Uzoy. Rozo Hecî xo rê tene ra amo dîyo teyşo. Fina mi dî pîyê to ame. La va merma denda xo xo ser ro da. Êve ço la va çi wa dîyo çi yo. He. Eze çi wa? Heme înî ma hem keyna to îro da keyna mi ro do. He. Hacî waris şî kêverê Mehmûdê Kezî. Day jewbînaro dergnêkarê şima jû çuwa dê etîyarê. Pîyê mi? Yanlış amê to. Nê, nê. Mi va Hacî serro romedo, mi wina dest pey çuwa ra di dê mi dest ro. E, tamam, ya, yanlış da va. Yanî Hacî dê piro, pîyê mi? Nê, nê, pîyê to dê mi ro. Allah Allah. Qatîyayê wina hende masa şikîya mi. Allah şîfa bido, he. Vallahi hiç pers meke. La mi va nika ê keyna koca daw pêro. Tanê tîya nê Hacî ardîyenê pê. Merma denda xo xo ro de. He. Nika Hacî xo ro tene ra ma. Kesê ma ya mi orişto. Hacî o feqîr nêzano bîle keyno daw pêro. He. Ya. Peki mo a tuwêra geçigî, gilê ci amê bostandê ma ser, îsotî ser. O senî bi? Baba û Xal Mehmoyî ardîyay pê. Nê, la ay ser. Va sersi olur mu? Ezel. Erdê ki. Va gilî ki ame bostanê ma ser birneno. Mahmud ki va tuwir va, ye dedi, çiya va verina. Va ti nîsenî gilanê tuwir bivirnî. Va xeyrî çi ma nawero? Qandê xeyrî nawero. Tabii. Kaliko nawero. Yanî verno nawero. Tamam. Va ez dano piro, ey va ti nîsenî piro de. Piyê mi jew gilê ci birna, mi vîrî yeno, ardîyay pê. Birna, gil birna. Ama pê nêresay de vajîyay, qîrayê. Qîray jewbîna ro mo, jewbîna ro nêday. Jewbîna nêday, ama mehla ard ma ser. Vatê elebo nê tuwê ci, ez ê her ju, ez ê gişte heyfêne tuwêr nîyo vato. Ama tuwêr eser a aza. Ha, wele eser a. A, birayê xînt û aqilî. Birayê aqilî, xînt û aqilî ya mesela ci jazê ravêrna. Birayê xînt û aqilî yeno a tuwêr bin. Winî ya? Hela ti ay vajî ma rê. Ya yeno a tuwêr bin, kerwan yeno, ê remenê şinê tuwêr ser. Birawo xînt vano, vinde ez mîz bikirî nê kerwanî ser, mîza mi nayena. O vano la mekir, yenê danê ma ro ma kişenê. Winî ya? Ona, o birawo aqil vano, bo ma kişenê, no senî mîza xo keno, vanê ya gökten, vanê pakten yağmur yağıyor. Neyse, o no nê qehriye ya, lej wazeno da. Fina vano, ez affedersin ciyê xo bikirî. Ya vano, meke bo no fin fehm kenê, danê ma ro, ma kişenê. Neyse, no şino çî ser, cara affedersin, tuwêr ser o zaten, ca kewto taxte na ro, kerwano bin de. Kewto kerwano bin. Neyse, affedersin, ca ser o tir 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 ciyê xo keno, nê, o nê vanê ya, gökten, vanê paktan kar yağıyor. La vano mi zî mar da nîne, nê cîrê jî nê qar yenê. Vano o taxtî çekirî, o taxto ser o kownê ha. Senî çekeno, ramenê. Tequraq, tequraq, nê ramenê, vanê gök patladı. Ramenê şinê. Ondan sonra yenê war, onun heme çî duz di da, nan, nanwer, altûnî, parayî, xele, îna rê mendî. No birawo xînt, xwu rê nan arê keno, nanwer, toraq, peynîr, birawo aqil na ra altûnî perey arê keno. Nê wina kownê diyar şinê heta Simaqêr, birawo aqil beno veyşo da, nê benê veyşanî, vano hebekî nan bizime, vano ya biza, vano to xwu rê altûn arê, altûno bûro vano. Ya vano altûn senî nêvurîyenê vano, vano to altûn arê kar, mi xwu rê nan arê kar. Altûn arê kar, mi kî no xwu rê arê kar. Na, ci nêdano, ci nê ca ardîyenê pê. Ardên pê neyse, yanî va mesela esta. A mesela tuwêrê geçî zî ravêrta. Tuwêra geçî ya îşte ha. Ay ra Mustafa vano, vano qarişê tuwêr mebe kes vano. He, bo mi ra. Peki to kar ki ku ay kok ra bivirnê, mi seba to ra? To va mevirnê. He. Çira mebirn? To va a eser a ca, a wa qe bir bostanê. Bira xwînt û aqilî car mesela. Vatê, nê zamanê vatê, vatê. Şêxanê Pîyazû, Sînaga Îsotya. Akraga her. Qena kerga. Akraga heran a, Hesûdê heran o. Ha, hesûdê heran o. Çolanê xîntan o. Mahruya pîya vatê. Mi vatê? To mahruya pîya. Pêro ey ez musna wa. Ma? Wala, rahmetli lazê pêzî zî weş vatê ya. Ha, ey şima ra bîya. Ey ma ra musa bi? Ya, şima ra musa bi ey ki vatê. Vallahi. Ey vallahi. Peki arê to ana wa senî o, marda min a senî o? Mabênê to. Vallahi. Ey vallahi. Yanî, hem bo, hem keyna dedê ma wa sayko, hem ez veyva emda dîyo. Di serîya mardimî jewbîno yî da. Ema Koçer mi vîr yeno ya. Ya, ema bo, keyna birazê emda Koçera da. Serê ti pîl a, pîl a? Maya mi pîl a. Ez pîl. Ti pîl a? Maşallah ti genc menda. Ey, ay, awa qar, ay bol qar. A xwu rê qar vînena. Qa çinê bo jî xwu rê îcad kena. A qar ra hes kena. Dildo fek çinî yo. Amê tîya ya sena cîran da ma, amê çîdê ma, amê tîya metik. Ma xeylê pîya niştîme ro. Vana se kî vana, qahrê mi nêqedîya, nêqedîya, keyna ra, laza ra vana, heme za ra tim vana. Qar o. Tim qar. Ama a jî qar ra hes kena hebekî, e vano qay. Ganê ci sixil mebino. Qar nêbo, ganê ci sixil mebino. E va, cenîya derdê to nay ra feqîr a. Cenîya dezê mi? E, Husya, Fatma. La cenîya dezê mi? Fatma, ha. Bo mi ra. A jû xwu rê tek jû kerga ci ya, aya oyalama bena. Rojê jew hak kerd, Allay û şukr. Ay maya mi hakara mird nêbena. A çinya şiya Îstanbul. Şiya Îstanbul? A, payîna şiya Îstanbul, na ra o Remzo amo tiya û tiya. Ha, o Remzo çi? Remzano çi guarda. Vêreyin. Eyşe de, Eyşe. La, win mo la. Yanlış mı var? Pardon. O esmer ma rê, ma esto ma rê. He. Esmer ma rê lik karo ra de. Ez zano, zano. Bu finê ne araba va, mi de bin vindarnî va. Na araba kam ya, na araba bere, ya, kono de ley keno ha. Ne la? Ne işte araba, araba, araba. La ma bawira. Ha, araba zara biro, to sînor de ma biri serî, to sîken. He. Yu san sînor de ma nîyamedî. Şi tekê gulgila do soyun. Ne la? He. O çax ci rê mal bibi şîrin. He. Esmer nara. Anca Remzo abi nara Remzo. Hende zaf sînor çinê, çinê yenî. He. Ama nofin nara Mahmuzî awka şima birnê? Ey cara. Ey, ey, awdey ma. Ey de, o jî axirê min o, bo mi ra. He. Hêrsê ma amey, ez şû ja sînor, mi vênda Yunusî. Ma Yunus, şima qeçko têşo meternin va. He. Va min giro qeçko aw, aw ma lara aw wem. He. Ma bîya bostanê min bin ra ber. Yetîya ra berim ma, dawa dewam kero, wa dewam kero. Tamam mı? He. Ondan sonra ê düşünmüş bî, ame heta ja o zaman va heta Ramazan yetî ra bem. Bo Ramazan ağay ra ney va xalda va ma zay dramê to ra bem va, ha? O lazim, o. A, nêvardan. Ramazan ağay nêvardan. Nê, nêvardan, nêvardan, zahtî kamî mojna nêvardan. Nê, mojna nê. Mojna. Ya, kim? Mi va bostanê ma rê bin. Boyn o mesela Pird Bektaşî sifta nêvarda, ravêrê. Mi va bostanê mi bina berê, ama mi va bostanê mi ra meşêrê. Bon, biyarê bostanî bin. Tabii bostanê xo ra esta, da bostanê mi ra. Pirdê xo biyarê bostanî bin, çi bostanî pey ra şêrê. Ya, va mi ra mezara ra şêrê. E. Ya, a ewro bol qahrê ma amê. Mi va bêrê bostanê mi ra berê. E. Ela. Qa Mustafa, awka cor de ê hemino mîya ra yena, moy tava ê cîno tenya mîya ra yena. Yanî edo hemo mîya ra, hemine mîya ra. Ya, neyse, mesela. La neyse, bunu ha kameraya ancana. Bu tabii ya, mahkemelik meseledir. Mesela ma Tirkî vajî. He. Ma buna, ma çay jî bancim. Ne diyor? He. Ya, ti mesela marda mi vaj. Mesela nîyazet o. Mesela marda mi, maya mi, nîyazet. Şima senî pîya? Bartu nîyaza xo, nîyaza to senî ardîya pê? He, nîyaza min ardîya pê? Mo wexto wa. He, ama şu jeroş. Bu ti Zazakî diye nizanî zaten. He, nîyaza min şima senî ardîya pê, hele baş. Pilor, pilor bîya, çiçî bîya nêzan. He. Şu pilor bî. He. Ez veyvîn kero vana. Veyvîn nêbî, nêbîya. Tene, tene. Yoksa teno. Tene ma çîne mi? Ma edo veyvîn keno, Emedê Guloyî û Rondanê Misifî de. A çi vak va, ne va. Neyse, mesela, aw güzel silim mi ki, Mustafa? Va yeniden başla kiro. Va. E, tamam. E, vinda. E, başla. A, ca vin, ca vin. O, a mesela. E, tamam, başla. E, tamam, a sildim. He, baş. Vana wa kamî veyvîn kena, atika rahmetê atika Gulî va, va, xal Emerî va, va hem Emerî de mi xal Remdanî va, veyvîn kena. Eşka seferî de ma. Va. Va. Veyvîn bikirê xena xo danê ha. Tövbe ya Rabbi. Vallahi. Nîyaza mi va? Allah Allah. Kim öyle icay? Ez gittim da ki böyle eşer usuna. Hadi gel sekene. Aman Allah razı olsun. E, o kadar. Ti o çara vig nêkena pa. Ama bak 47 serrî yo ha. Dawa şima 47 serrî. Ne ki? Çînem, çînem, tena çînem, lezim a versin sekene. Şa xendayo bigiro. To çeyna ma dî rena xendayî bigiro. Tövbe ya Rabbi. Em poza lu amo, rota, rota mozlu gena sina, avana peto. He. Na, na, vatî na. Na ra, Mahmud Sîse keno, Ramazanê Miskî rehmetî. He. Kêgana mi raşt vana, veyvîn senî kenê? He. Bal xalo. Mêrdedê xo de şewa siftayn vengê xo kenê. Vistewredê xo de veyvîne kenê. Ternayî, ha, ternayî, ha. Ternayî, Husî Ternawa rehmetî. Pîyê mi, kalî, dezê mi ternê bî fina, bado fina girote? O, bado girotî ya. Bado Qaralayî da. Bekta, rehmetî kalî Bektaşê ma. Fina qalin da, dedine. Nê, nê. Belaş erim. Bado bosalık şikit. Kak Bektaş rehmetî siba va laze kalay da va. Fina bîya. Ci de va ke, cenîya Husî. Ya Zelo ra vaşt, xal, xal. Zelo ra. E, tu ay to ra qisey va, tu gijgij tewişte. Ma nişt zewbîna ra, mi kulê de rizna, mi mûrekê de visnay. E. Mi day piro. E, to va to kar wa. E, sağ ol. İşte. E. Da Gula ma tira baba, ama Fatma va, şuje to be, wa baba, ta de. E. Va tu wa, wa, wa. E. Kenî va, şuje mi baba, e. Tek biyo va. Na aqil bî va, xo rê nay veyvî kerî va, mi nay rê xeberî day. E. İşte zewbîna ra, gijike zewbîna. İşte da Husî, va nêvano. Şina zerre va, kefalê de şu çiçî dest û bîye vano ma bim hadi. Şina zerre pirînê de tero dirnena, fina ewna dirnena, fina ewna dirnena. Fatma, ha, pirênê to. Na xala Zelwa kena rehmetî. Allah Allah. Ayıp fena bîya ya. Ê. Gostalık tera, gostalık ma de zarna o sî ser çikito, çikito karo da da xalo. Fatma don gostalık tu jina. Allah Allah. Bak, bu taşı bak, gostalık imanî mani pêrê to wina wina keno ha. Hadi Fatma koş. Tur tava lazım diyor, lazım ki bir gel. Ke Bektaş Sawîyo ne ke? Ama ê dezayê pê bî mînan ha, xebera tu esta? Dezayê pê nêbî ma, çiyê zewbî. Ma, şima nê. Xelo înan ra dezayê pê kotî ci wo? Yaw Terkan, bun Terkan ra eyamê, ê ma dezayê pê olağam. Mesela, Şukrî çin ya, bun Şukrî, Şukrî, kênî Şukrî pêro wa Emîne ra ma manê da. Qa Emîne jî ma heta way nêdîyayî. Mehmedê ma mesela pêro pêma ya. Ya ê tek verna ê fina Elew Qelemano dahî. Ma ra Emînoğlu vanê wina. Nê hîrê ezbetî jû bîya. Ya. Mesela Dola Pîle, ê nê hîrê ezbeto nîya Dola Pîle. Heh. Dola Pîle. Dola Pîle. O çî ba, Ramzo ba. Nê, nê, Ramzo nê, nê. Bira Mustafa. Ka? Nê. O bîya. Bira mi? Eyşe ra ma wa ardîyay pê. E, raşt a, raşt a. O ça ardîyay pê. O ça îno, ê ame mi rê giroyayê, baxçeyê mi zî. Vatê çi yewmîye ti ma nêdanê, ti anê keynan destê mi. Ana mojnay ha, ana ke. Xanima xalo mojnay o ça. Xanima xalo. Ya. Ano wazê ki ma Musa vatê xanima xalo, xanima xalo. Raşt a? Ma tu. Furkan. Furkan, bu xanima xalonun oğludur ha. Rojê ana ame kewt yüzbaşî lakî. Va komutan, komutan, lew nano to ningano. No lajê mi Mustafa bîyo xînt. Va şiro heftê tîmarxane bêro. Ê mi jî manga mi bê mina kesî nêvardena bidoşo yanî. Wî a manga belek. E. Ewa to xalî kar bî bira. E, xalî ma. Ceneka mi jî bo Îstanbulija xo rê xerîb a. A bir ez hewt roj şêrî tî. Qeçekî se bîyê nika? Nika. Ez hewt roj şêrî tîmarxane se qa ceneka mi jî bena xînte. Lan va ane bona ez a xo têşina.